kui ka välja kirjutanud. Lugupeetud proua minister Hartmann, kolleegid, lugupeetud daamid ja härrad, sõbrad, mul on au esineda just sellel konverentsil. Minu eelkäijad ja ka minu bürootöötajad on ka varem osalenud hea meelega sellel iga-aastasel väga tähtsal kohtumisel. Mina olen täna siin esimest korda sellel üritusel ja olen tänulik teie lahke kutse eest, mille ma korraldajatelt ja integratsiooni sihtasutuselt kultuuriministeeriumilt sain. See kutse on märk meie tihedast koostööst Eesti ja minu büroo vahel OSCE rahvusvähemuste ülemvoliniku büroo Euroopa julgeoleku ja koostöö organisatsioonis. Ja meie tihe koostöö ja sõprus on juba kestnud pea 30 aastat, kui minu büroo asutati. Eesti pikaajaline kogemus lõimumispoliitika vallas on arenenud paralleelselt minu institutsiooni tööga. Eesti tähistas eelmisel aastal oma lõimumistöö 30. aastapäeva. 2023. aastal tähistame 30 aasta möödumist rahvusvähemuste ülemvoliniku büroo loomisest Haagis. See annab meile võimaluse mõtiskleda selle üle, kuidas maailm on viimase 30 aasta jooksul muutunud, rõhutada minu mandaadi asjakohasust ja jagada neid õppetunde, mida me liikmesriikidega suhtlemisest oleme õppinud, ka Eestiga. Geopoliitilised väljakutsed, mida lugupeetud minister ka mõni aeg tagasi mainis, nende väljakutsetega, millega me kõik täna silmitsi seisame, need on väga suured väljakutsed, tegelikult ka ohud meie turvalisuse ja julgeolekule ja ka meie füüsilisele julgeolekule, nii et me oleme täna hiljem ka seda teemat arutamas. Minu mandaadi kehtestas 30 aastat tagasi nõnda nimetatud Euroopa julgeoleku ja koostöö konverents. Seda nimetati siis konverentsiks ja see mandaat, nagu te mäletate, esimest rahvusvähemiste ülemvoliniku härra Max van der Stooli. Tema on siis tuntud Hollandi riigitegelane. See mandaat, selle ülesandeks oli siis pakkuda varajast hoiatamist ja varajast tegutsemist, et vältida rahvusvahemuste probleeme ja et need probleemid ei areneks pingelisteks konfliktideks. Mina tegelen nii-öelda vaikse diplomaatiaga ja oma diskreetse tegevusega pakun 57 OSCE liikmesriigile kompetentsi, et toetada nende jõupingutusi ja rakendada poliitikat, mis hõlbustab nende eriilmiliste ühiskondade lõimumist. Ajal, kui nii tegelik kui ka tajutav mitmekesissus meie ühiskondades on suurenenud, on selliste poliitikate ja seaduste edendamine, mis hõlbustavad integratsiooni läbi kaasamise ja mitmekesisuse austamise, üks tõhusamaid vahendeid, et ennetada konflikte. Paraku ei ole ka minu büroo tegutsemisaja jooksul rahvusvähemuste küsimustega seotud pinged lakanud olemast. Ja nad on ei ole lakanud olemast olulised tegurid konfliktide ja sõdade olukorras. Pigem valitseb just OSCE piirkonnas vastasseis. Suutmatust hallata ühiskonna mitmekesisust ja rahuldada vähemuste õigusi ja vajadusi, olgu need siis traditsioonilised vähemused või uussisserändajad, immigrantide või pagulastena, see süvendab sellist
põletikulist ja populistlikku retoorikat. Ning ma paraku ka märkan, et väga mitmes OSCE piirkonnas on see tähendatav. Tihti esitletakse vähemusi poliitilises diskursuses rahvusliku julgeoleku ohuna. Tasakaalu saavutamine ühelt poolt liikmesriikide suveräänsuse ja territoriaalse terviklikkuse kaitsmise ja teiselt poolt vähemuste spetsiifilise identiteedi säilitamise vahel, see tundub olevat üsna keerulisem. Eriti suhteliselt noorte liikmesriikide jaoks, kus riigi ülesehitamise protsess alles on käimas. Ja selle taustal on muretekitavaks trendiks muutunud vähemuste politiseerimine, mõnikord isegi nii-öelda nende koduriigid kasutavad neid nagu kohalike kriiside või konfliktide korral ära. Ja see on ka muutunud muretekitavaks trendiks. Kooskõlas minu institutsiooni Bolzano Bozani soovitustega rahvusvähemuste kohta riikide vahelistes suhetes, ma loodan, et liikmesriikidel võib olla õigustatud huvi toetada teistes riikides elavaid rahvusvähemustesse kuuluvaid inimesi, tuginedes etnilistele, kultuurilistele, keelelistele, usulistele, ajaloolistele või muudele sidemetele. Paraku on oht, et see seaduslik tugi võib rikkuda vähemuste elukohariigi suveräänsust ja terviklikkust. Ja mitte ainult territoriaalset terviklikkust. Ja see on nende soovituste põhisõnum, millega püüakse aidata liikmesriikidel toetada vähemusi välismaal viisil, mis austab hea naaberlike suhteid. Nende soovituste eesmärk on aidata liikmesriikidel vältida ohtu, et vähemuste küsimustega manipuleeritakse ja kasutatakse ära poliitilistel põhjustel, mis võib kahjustada liikmesriigi legitiimset rolli ja viia isegi piiriüleste konfliktideni. Ja nagu me paraku oleme näinud, on see realistlik stsenaarium. Osalevate riikide, liikmesriikide hoiatamine selle praktikaga seotud ohtude eest on miski, millele ma olen keskendunud alates sellest, kui ma sain oma mandaadi. Ja me oleme juba näinud laastavaid tagajärgi, mille on põhjustanud Vene Föderatsiooni otsus Ukrainasse tungida ja hiljuti Ukraina suveräänsete territoriumite ebaseaduslik annekteerimine. Ja nagu ma olen oma vaikse diplomaatia kanalite kaudu märku annud, viib jätkuv vägivald, agressioon ja piiride sunniviisile ümber tõmbamine eesmärgiga kaitsta vähemusi või luua homogeenseid ühiskundi ainult edasise katastroofini. Ja see ei käi mitte ainult käimasoleva sõjaolukorra kohta, vaid ka teiste võimalike stsenaariumite kohta OSCE piirkonnas. Lugupeetud daamid ja härrad, mida me saame neid riske silmas pidades teha, et suurendada meie erilmeliste ühiskondade vastupõnu kriisidele, välisele reguleerimisele, konfliktidele. Aastate jooksul on minu büroo välja töötanud suunised ja soovitused mitmes poliitika valdkonnas, nagu haridus, keelekasutus, õigusriik, politseitöö, meedia, osalus, nii vähemusrahvuste osalusriikide vahelistes suhetes. Nende suuniste eesmärk on aidata 57 OSCE liikmesriigil tugevdada oma ühiskondade lõimumist ja vastupanu võimet. Vaid mõni nädal tagasi tähistas minu büroo oma kõige põhelikuma temaatilise väljaande rahvusvähemuste ülemvoliniku Ljubljana suuniste mitmekesiste ühiskondade integreerimise kohta 10. aastapäeva. Ja nendes Ljubljana suunistes öeldakse, et lõimumine on dünaamiline, mitme osapoolega vastastikuse kaasamise protsess, mis hõlbustab mitmekesise ühiskonna kõigi liikmete tõhusat osalemist majandus, poliitilises, sotsiaalses, kultuurielus, ja see soodustab jagatud ja kaasavat kuuluvustunnet riiklikul ja kohalikul tasandil. Tsitaadi lõpp. Siin on kaks põhikomponenti. Vastastikune kaasatus, mis viib tulemuseni, milleks on jagatud ja kaasav kuuluvustunne. Selle asemel, et rõhutada seda, kuidas rahvuse ülesehitamise protsessis vähemusi
saaks arvesse võtta. Keskendutakse hoopis vastastikusele ka kaasamisele. Ja selles mõttes määratletakse lõimumist kui kahesuunalist protsessi, mis tähendab, et nii enamus kui ka vähemuskogukonnad võtavad vastutuse kõigi vajaduste rahuldamise eest ja jagavad sellest saadavat kasu. Ljubljana suunised väidavad ka, et selline vastastikune kohandamine võib viia muutusteni vähemus- ja enamuskultuurides. See võib olla ebamugav mõiste kontseptsioon neile, kes on jälgõige huvitatud ühe unikaalse ja ühtse identiteedi edendamisest ja selle kaitsmisest. Selline püüdlus pole mitte ainult nii-öelda ebasobitav, vaid see on ka ebareaalne. Nagu esimene rahvusvähemuste ülemvolinik Max van der Stoel on öelnud, mitmekesisus on iseasi. Ja see on tulnud siia, et jääda. Sellegi poolest peame tunnistama, et vähemuskogukonnad ei ole kunagi homogeensed rühmad. Ja teatud rühmadel nende sees võivad olla oma erivajadused. Väljakutsed, mis on seotud vähemusrahvuste naiste osaluse soodustamisega, kes seisavad sageli silmitsi valdkondade vahelise diskrimineerimisega. Ja Ljubljana suunised väga hästi selgitavad, et peab olema arusaam, et identiteet on voolav, see on mitmekehiline, mitmekordne, mõnikord nagu muutuv mõiste. Ja et erinevate rühmade identiteedi elementid, nad ristuvad oma vahel ja kattuvad. Ja nagu ütles üks meie Ljubljana juhiste aastapäeva konverentsi esineja, me ei ela enam kihilises tordis, kus rühmad on eraldi ja üksteise peal. Me elame marmorkoogis, kus erinevad taignad on kokku puutunud ja kokku sulanud. See tugevdab vajadust keskenduda ühiskonna lõimumisele, mitte ühiskondade lõimumisele. Ja poliitikatele, mis mõjutavad kogu ühiskonda, mitte ainult vähemuskogukondi. Eesti terviklik integratsiooni lõimumistrateegia, mis koondab kokku ühiskonda puudutavad valdkondlikud poliitikad, on ideaalne näide sellest, kuidas seda saab praktikas teha. Ja sellega seotud seiremehanismid lisavad aruandekohustuse elementi. Nii saavutatakse muutused kõige tõhusamalt. Aga kui minna tagasi kaasava poliitika juurde, mis tugevdab ühiskonna sidusust, millest me siis konkreetselt räägime? See poliitika, mida minu büroo edendab, põhineb tasakaalu põhimõttel, tasakaal liikmesriigi õigustatud huvide vahel edendada oma rahvusliku identiteeti keele, hariduse, ajaloomälu, meedia kaudu, kui nimetada vaid mõned olulised poliitikavaldkonnad ja rahvusväemuste õigused säilitada oma identiteet, oma huvid ja püüdlused. Ei ole kõikidele sobivaid valmis lahendusi. Lahendused on kontekstipõhised. Ja see tõttu minu büroo meie ühises toes liikmesriikidega teeb tihedat koostööd poliitikakujundate, praktikute ja kogukonna liikmetega. Mul on hea meel ka näha, et selle konverentsi osalejate seas on palju partnereid, kes on pikaajaliselt selle teemaga tegelenud akadeemikud, mõttekodade esindajad, kodanikuühiskonna esindajad. Üks poliitika valdkond, mida me lõimumisest rääkidest on regulaarselt esile kerkivad, on haridus. Ja just mitmekeelne haridus, mida minu büroo on aastakümneid edendanud ja konkreetselt toetanud, see on andnud palju lubavaid tulemusi sotsiaalse sidususe teemaga seoses. Enamikes kontekstides, kus ma tegutsen, aitame poliitikakujundatel säilitada tasakaalu vähemuste emakeele kaitsmisel ja vähemuste riigikeele valdamise vajaduse vahel, et nad saaksid täiel määral osaleda avalikus elus ja end ühiskonnas täielikult teostada.
Kuid fakt on muidugi see, et see ei puuduta ainult keelt ja vähemus rahvuste taustaga laste koolide poliitikat. Vastastikuse kohandamise protsess, millele ma varem viitasin, see tähendab ka muutust haridussüsteemis. Nii et vastastikust mõistmist ja vastastikust suhtlust tugevdatakse ka enamuskogukondadele suunatud programmide abil. Eestil on mitmekeelse hariduse vallas palju kogemusi, mida minu büroo on sageli nimetanud ka teiste riikide inspiratsiooni allikaks. Üks aspekt, mida käsitletakse ka Ljubljana suunistes, ja ma tean, et mõned esinejad pärast mind ka täna käsitlevad seda teemat, on, nagu juba mainitud, ka sissejuhatavates kõnedes segregatsiooni küsimus, seal hulgas segregatsioon hariduses. Ljubljana suunistes tunnistatakse, et kuna mõned vähemuste õigused on tähenduslikud ainult siis, kui neid kasutatakse kogukonnas koos teistega, võib see teatud kontekstides kaasa tuua teatud erissuse teistest ühiskonnarühmadest. Suunistes soovitatakse, et kuna isolatsioon või liigne eraldatus võib nõrgendada kogukondade vahelisi sidemeid ja õõnestada ühiskonna sidusust, tuleks seda nii-öelda tõrjuda või leevendada lisandlike lähenemisviiside abil. Ja sellega seosus meenub mulle üks südantsuujendav lugu Bosniast ja Hertsegoviinast. Iga kahe aasta tagant annab minu büroo Hollandi välisministeeriumi nimel üle Max van der Stoele auhinna, kes oli siis esimene rahvusvähemuste ülemvolinik. Ja see auhind antakse kas üksikisikule, rühmale või organisatsioonile nende silmapaistvate saavutuste eest vähemusrahvuste olukorra parandamisel. 2018. aastal läks auhind õpilaste mitteametlikule organisatsioonile Jaitse linna Bosnias ja Hertsegoviinas. Ja nad said selle inspireeriva ja julge vastuseisu eest etnelisele segregatsioonile koolis. 2016. aasta jooksul tegid õpilased jõulist kampaaniat haridusasutuste vastu eraldada õpilased rahvuskeskse õppekava alusel kooskõlas riigis levinud mudeliga, mida nimetatakse kaks kooli ühe katuse all. Sellised tavad süvendavad pidevaid etnilisi lõhesid, ja nad on paraku juurdunud selles piirkonnas toimunud sõjalise konflikti tõttu 30 aastat tagasi ning sellele järgnes põhiseaduslik raamistik, mis on sätestatud Daytoni rahulepingus. Vahetult sõjajärgsel perioodil olid sellised konkreetsed meetmed, aga vajalikud, et vältida konflikti kordumist. Aga hiljem ei ole seda enam vaja. Jaitse õpilased, nemad mõistsid ja asusid tegutsema, et muuta olukorda, mis ainult süvendaks ühiskonna lõhesid. Õpilased võitlesid ja suutsid saavutada sellise lähenemisviisi, mis võtab arvesse koolide õppekavade erinevusi ja tundlikkust, eitades samal ajal klassiruumi segregatsiooni. Ja see noortest lähtuv rohujuure tasandi algatus, mis kasutas motot segregatsioon on halb investeering. See peegeldab suurepäraselt integratsiooni ja kaasamise väärtusi, mida mina propageerin oma büroos. See on väga asjakohane ka teistele riikidele ja just teistes kontekstideks. Ka praeguses dramaatilises olukorras. Alates veebruarist olen ma liikmesriikidele rõhutanud, et tänapäeva sõjakonflikti ja riikliku julgeoleku väljakutsete olukorras on oluline, et me ei marginaliseeriks vähemusi veelgi enam. Vähemuskeelset haridust ei tohiks lämmatada. Aga et seda ei tohiks lämmatada, seda tuleks tugevdada ja sellele tuleks anda piisavalt vahendeid, et vallata ametlikke keeli. Soovitan mitte keelata vähemuskeelte kasutamist avalikus ruumis. Pigem tuleks hoida ja edendada mitmekeelsust, kui see on asjakohane.
ja tuleks teha kättesaadavaks ressursid ja stiimulid riigikeele õppimiseks ja kasutamiseks. Vähemusrahvuste meediakanalite sulgemist võiks pidada julgeoleku vajaduseks, kuid siis tuleks pakkuda võimalusi juurdepääsuks vähemuskeeltes kodumaisele toodetud sisule. Vastuolulisi mälestusmärke ei peaks hävitama, neid võiks kasutada võimalusena õppida minevikust. Jõupingutusi vihakõne ja vihakuritegude vastu võitlemiseks, seal kuhulgas vähemuste vastu, tuleks jätkata neid või jõupingutusi ja sellest avalikust piisavalt teavitada. Segregatsiooni tuleks vältida kõikides eluvaldkondades, tuleks edendada omavahelisi kontakte. Praeguste geopoliitiliste lõhede ületamine on tohutu väljakutse. Samal ajal on paljudel konfliktipotentsiaaliga vähemuste probleemidel täiesti konkreetsed tehnilised vastused. Oma töös ja oma eelkäijate töös OSCE 57 liikmega viimase 30 aastakümne jooksul oleme me saanud õppetunde, näiteid ja inspiratsiooni. Eesti ja tema kogemused lõimemuspoliitika vallas on aidanud meil rikastada seda tööriista kasti, mida ma jagan lõimumisprobleemide ees seisvate liikmesriikidega. Rahvusvahelisel kogukonnal, sealhulgal OSCE-l, on oma institutsioonide mehhanismide poliitika kaudu täita oluline roll. Minu mandaat rahvusvähemuste probleemidega seotud konfliktide ennetamiseks on heas positsioonis, et tuvastada konflikti varajased märgid, pakkuda välja strateegiad selle ennetamiseks nii lühi kui ka pikaajalises perspektiivis. Ja ma kasutan seda suurepärast võimalust, et ma hindan kõike OSCE liikmesriiki, nende valitsusi, et nad on avatud, valmis õppima, et nad on konstruktiivsed ja meie praktiline töö on näidanud, et liikmesriitega suhtlemine on lihtne otsusetegijatega, austatud parlamendiliikmetega, kuid samal ajal ma olen täheldanud seda, et mitmed liikmesriigid on suutnud ka seadusandluse omaks võtta, mis puudutab rahvusvähemusi kõikides nendel eelmainitud aladel haridus, keeleõppe, vähemusrahvuste osalus poliitilises, kultuurilises majandussfääris, kuid samal ajal peame ka tähelepanu pöörama selle rakendamisele ning minu külaskäik siia tähendab ka seda, et mul on võimalik suhelda minu uute sõpradega siin Eestis, valitsuse liikmetega. Olen siin, et anda edasi ka mõned suunised Eestile, mis puudutab Ljubljana suuniseid. Et olen saanud siit mitmeid häid mõtteid, kuid minu poole on pöördutud ka murega erinevate kogukondade poolt, kui eile suhtlesin Narvas. Aitäh, Dmitri, et sa korraldasid minu kohtumise Narvas. Meil oli seal ümarlaua kohtumine. Olen külastanud ka paali haridusasutust oma visiidi jooksul, suhelnud õpetajate, õpilaste, üliõpilastega, kes on ka oma muresid väljendanud, mis puudutavad just lõimumist ja vähemusrahvuste lõimumist Eesti ühiskonda ning kuidas parandada nende siinseid olusid. Mõned minu ettepanekud puudutavad ka seda, kuidas säilitada seda emakeelset haridust, just venekeelset haridust. Õpilased on avaldanud muret ka seda, et kuidas nende elamislubasid pikendatakse pärast seda, kui nad kooli lõpetavad.
Sometimes and I am sad to admit. Paraku pean tunnistama, et meie lapsed, õpilased, üliõpilased, et nemad seisavad tihti silmitsi geopoliitiliste väljakutsetega, nii et see geopoliitiline olukord tänapäeval mängib väga suurt rolli nende noorte tulevikus, mitte mis puudutab ainult nende keelt, haridust, vaid sisuliselt nende isiklikku tulevikku. Ma enam ei soovi teie väärtuslikku aega kulutada, ma just naiste olukorrast ei rääkinud, kuna kõikide nende probleemidega seoses on nende olukord keeruline, aga ma loodan, et teie konverents on nii-öelda katalüsaator mitte ainult mineviku üle mõtisklemisest ja sellest õppimiseks, vaid ka mõistmiseks, et mitmekesisuse austamine ja selle tõhus juhtimine ühiskonnas on meie tuleviku jaoks ülioluline. Sest meil on tegelikult palju rohkem ühist, mis meid ühendab, kui lahutab. Tänan teid tähelepanu eest. Thank you very much. Now we have a bit time for questions and answers. Aitäh. Nüüd on meil natukene aega küsimuste ja vastuste jaoks. Kas publiku hulgas on kedagi, kes tahab midagi öelda või küsida? Kui ei ole, siis tegelikult meil on siin paar minutit aega ja te ütlesite, et te tahtsite natuke kõnelda ka niisugustel üldistel teemadel. Meil paar minutit on, nii et kui te tahate midagi veel lisada, siis praegu on selleks sobiv hetk. Our organization for security and cooperation. Meie organisatsioon Euroopas, aga ka teised rahvusvahelised üksused eriti, mis töötavad ühinenud rahvaste organisatsiooni egiidi all või siis Euroopa nõukogus või ka mõned regionaalsed organisatsioonid. Panevad päris suurt rõhku ka sellistele küsimustele, mis on seotud soolise võrdõiguslikusega ja just naiste ja tüdrukute õigustega nad tegelevad. Ja samamoodi ka meie asutus, me teeme uurimistöid sel teemal ja vaatame, kuidas siis OSCE riikides need asjad on korraldatud, kõik, mis puudutab nagu soolist võrdõiguslikkust. See on ka üks meie tegevusvaldkondi. Ja mis on veel oluline teada? Me tahame vältida niisugust olukorda, kus väga, no ütleme, mitu kokkari rikub selle toidu ära. Siis tegelikult vastupidi, mina arvan, et me oleme omavahel siin tänapäeval seotud rohkem kui kunagi varem. Nii et selles mõttes, mida rohkem me ühiselt tegutseme, seda parem. Ja meie korraldame ka terve sarja üritusi nendel teemadel. Ja näiteks vaatame, missugused on need riiklikud strateegiad erinevates riikides välja töötatud ja mis puudutab soolist võrdõigeslikust ja naiste õigusi. Enne Eestisse tulemist olin ma Leedus ja ma olin päris positiivselt üllatunud, kui palju on selle teemaga tegeldud ja kui palju naisesindajaid on valitsuses ja parlamendis. Aga teisest küljest ma tean, kui oluline on ka rahvusvähemustele olla nendes poliitikates kaasatud ja sellest seisukohast vaadatuna mul on väga hea meeldega jagada, et minu riigis Kasahstanis on konstitutsioonis kirjas, et üks kolmandik valitud kogudest peab olema täidetud naistega.
nii et iga kolmas valitud esindaja peab olema naissoo esindaja. Ja see tähendab seda, et me mõtleme, et võib-olla ikkagi peaks olema ka mingi kvoot, mis on ette nähtud vähemusgruppide esindajatele esinduskogudes. Ja, alustame küsimustega. Aitäh teie ettekande eest. Mina olen Mart Kosain. Ja tulin oma Hollandi Eesti segaperega Eestisse elama ja nüüd osalen siis integratsiooniprotsessis ja olen väga hea meelega osalejaga sellel konverentsil. Te mainisite Ukraina sõda ja kuidas teile tundub, kas selline sõda nagu kiirendab integratsiooniprotsesse või tõstab Euroopa ühiskondades nagu integratsiooniga seotud küsimuste osas teadlikkust, nii et kas teie arvates siin on mingisugused arengud? Ja siis ma olen ka huvitatud, et kuidas teie arvates see sõda mõjutab meie teadlikust Euroopa pagulaste osas? See on väga keeruline küsimus ja aitäh selle eest, aga ma seon selle oma eelmise vastusega. Ma ei maininud veel, et nii Leedus kui Eestis ma olen tegelikult vapustatud sellest, missuguse suuremeelsuse ja lahtise südamega ja millist abi te olete osutanud pagulastele, kes tulevad Ukrainast. Ja olen vaadanud ka televisioonis teatud saateid või siis lugenud neid aruandeid või raporteid ja näen, kuidas siis teie ühiskond pakub võimalust siis integreeruda siia pagulastena saabunud naistele ja lastele tööturule sisenemise võimalusi. Ja mina arvates see on suurepärane võimalus meile kõigile, et tegelda nende küsimustega, mida ma oma ettekandes kokku võtsin, et see, mida me peame tegema, on vältida tulemikus niisugusi olukordi, kus need küsimused sellise liigse politiseerituse pärast võivad lahvatada. Ja me peaksime ära hoidma selle olukorra, et meil tekib üha uusi ja uusi pagulasi või immigrante ja mõnedes ühiskondades on tegelikult eetatavasti lähiaastatel tulemas vägagi dramaatilised sündmused või muutused just kultuurilises plaanis. Ja mina arvan, et siin tuleks järjepidevalt ja seda ma teen ka, et valitsuste poole pöördudes mitte lihtsalt olla nii-öelda avatud ja lahtse südamega, vaid just nimelt nagu teha kõik selleks, et ära hoida niisugusi olukordi. Ja muide, mulle oli ka mulje tavaldav see, kuidas siin regioonis valitsus, et ma peaksin siia loetelusse ka Läti muidugi lisama, kuidas valitsused on olnud piisavalt paindlikud, et leida võimalus hiljuti saabunud vanematele ja lastele koolis käia ja kuidas leitakse neile õpetajaid. Ja loomulikult on see ka õpetamise seisukohast äärmiselt keeruline, sellepärast, et sealt tulnud lapsed peavad ju lülituma täiesti uude keelekeskkonda ja kus need õpetajadki siis peaksid nii kiiresti leitud saama. Ja nüüd, kui hakatakse õpetama eesti keeles, siis ei ole ju millelegi neil toetuda varasemale. Ja noh, me teame, et võib-olla vene keel ja vene kultuur ja venekeelsed inimesed ei ole võib-olla just nimelt see, mida nagu eeldatakse, et see on nagu põhjus võib-olla sellise noh, kaasneva selle kahjuga seotult.
aga ma saan aru, et siin tuleb kasuks võib-olla teha koostööd rohkem, ütleme, minu kodukandiga ja Kasahstaniga, sellepärast, et kui me võrdleme Eestit ja Soomet, siis mõlemal riigil on, ütleme, jõukust juba piisavalt, aga Eestil on eelised, sest teie ettevõtjad, teie eksperdid, teie akadeemikud, kui nemad tulevad meie piirkonda ja räägivad oma kogemustest minu kolleegidele ja neil on ühine keel, näiteks pandeemia ajal, arstid Eestist ja Kasahstanist, nad lõid otse kontaktid just Zoomi vahendusel ja aitasid üksteist. Ja teisest küljest praegu 53 Kasahstani direktorit on käinud Eestis spetsiifiliselt just, et õppida, kuidas te olete korraldanud oma haridussüsteemi. Ja kuidas tagada, et riigi keel oleks nii-öelda kindlustatud. Ja need on sellised küsimused, mida Kasahstanis väga hea meelega vaadatakse ja õpitakse teilt, nii et pidades silmas just seda kõike olnud, mida me jagame ja just seda vene keele oskust. Ja kui me täna jätame midagi tegemata, siis see kindlasti omab tagajärgi tulevikus. Ja Eesti on kindlasti üks neid kohti, mida võiks vaadata, jälle pidades silmas siis meie oskust üksteisest aru saada keeleliselt. Ja teie kogumust, mis teil on olnud ja et kuidas te seda rakendasite ja seda meile siis üle kanda. Ja jõuda siis sellele tasemele, mis praegu siin on poliitikas välja kujunenud, et kuidas kaasata vähemusi ja seal hulgas ka siis hiljuti saabunud. Veel üks küsimus toimib. Aitäh väga huvitava ettekande eest. Mina olen Audrey Sidnik ja töötan Eesti Kultuuriministeeriumis. Ja ma tahaksin selle esimese küsimuse juurde tagasi minna, mis meil oli. Te mainisite juba seda sektorite vahelist lähenemist, kui tegeldakse etniliste vähemustega. Aga mina tooksin siia juurde veel ühe vähemusgruppi, need on nüüd need LGBTQ gruppid, et me teame, et nad on eriti haavatavad mõnedes maailma paikades. Kui te olete etnilise taustapärast vähemuses, see on nagu okei, aga kui te kuulute teistesse vähemustesse, siis see ei ole igal pool aksepteeritud. Ja tõepoolest, meie organisatsioon tegeleb ka nende küsimustega kõige muu hulgas. Kuna mul ei olnud väga palju aega, siis ma seda ise jutuks ei võtnud. Aga meil on teadustööd, uuringud käimas ja mul on ka kolleege siin kaasas, nii et ma arvan, et selle konverentsi jooksul te saate nendega sel teemal rääkida. Ja, aga see on tõepoolest päevakorral. Kas on veel küsimusi? Tundub, et ka seal on käsi püsti. Mart Rannut, Institute of Human Rights. Mina olen Mart Rannut Eesti Inimõiguste Instituudist. Kas ma võiksin küsida, millised on positiivsed kogemused Kasahstanis, mis puudutab riigikeele õppimist? Ma mäletan, et kui ma esimest korda Kasahstani külastasin, see oli Kurjevi linn, siis mul ei olnud võimalik leida ühtegi venekeelset sõna või ja hiljem, kui ma käisin seal, siis ma vaatasin, et suurem osa noori räägib juba kasahi keelt väga vabalt.
isegi need, kelle kodukeeleks oli vene keel. Kuidas te sellise ime olete jõudnud läbi viia nii suures ulatuses? No selleks oleks vaja tervet sessiooni või lausa kahte, et seda arutada. Aga ma tean, et meil on siin vaatajate kuulajate hulgas ka eksperdid, kes on käinud Kasahstanis ja koostööd meiega juba teinud ja just aidanud meid siis selle riigi keele õpetamise sisseseadmisega, aga seda mitte teiste keelte arvelt. Number üks on poliitiline tahe. Poliitiline tahe oli ilmselt võtme tegur, tänu millele meil õnnestus saavutada niisugune tasakaalustatud lähenemine. Ja kui te siin märkisite, et oli väga suur erinevus teie külastuste vahel ja tõepoolest meil on õnnestunud kasahi keelele saada väga oluline koht elus ja see on just saavutatud tänu sellele, et meil oli väga järjekindel poliitika, mida viidi ellu nii poliitilise juhtkonna poolt, kui ka kogu selle mitme etnilise taustaga ühiskonna poolt ja lisaks sellele mehanismid, poliitilised konsultatsioonid, valitsuse, parlamenti ja rahvusvähemuste vahel. Meil on ka rahvuste assamblee Kasahstanis, mis siis tegeleb mitte ainult seal võrdõiguslikkuse või noorte küsimustega, vaid ka rahvusvähemustega. Ja meil on kvoot rahvusvähemuste jaoks parlamentis ja kui me külastasime ühte Kesk-Aasia riiki ja kohtusin seal nende erinevate kogukondade, etniliste kogukondade esindajatega, neil on ka väga palju erinevaid kogukondi ja mis mulle sealt meelde jäi, oli see, et nende rahvuslike gruppide esindajad ütlesid, et kuni hiljutise ajani oli meid vaja ainult kahel juhul. Esiteks siis, kui toimusid nii-öelda rahvuste päeva tähistamised ja teine jällegi üks pidupäev. Nii et need kaks juhtu olid siis sellised, kus oli lihtsalt tarvis formaalselt näidata, et jah, meil austatakse rahvusvähemusi, meil on palju rahvariideid ja koorid laulavad ja pidulikul puhkudel siis tuleme me meelde. Ja nad ütlesid mulle, et nad ise pakuvad ennast oma teenuseid, oma teadmisi, oma tarkust ameti isikutele, et kaasake ka meid oma konsultatsioonidesse, kaasatke ka meid oma aruteludesse. Ja Eestis, muide, ma näen palju selliseid kuulutusi, kus antakse teada erinevatest rahvuslikest festivalidest, olgu nad siis filmi või kultuuri või muusika kohta. Ja retsept, ravim sellise taseme saavutamiseks rahuliku kooseksisteerimise jaoks on kõigepealt jällegi siis poliitiline tahe, et kõik valitud esindajad oleksid sellega nõus, et toimuks poliitiline konsultatsioon vähemuste esindajatega ja kõik seadused, mida parlament vastu võtab, need tuleb korralikult läbi arutada vähemuste esindajatega eriti. Ja loomulikult vastutustunne nende poolt, kes peavad need poliitikad ellu viima. Ja jällegi ma olen väga tänulik teie tähelepaneku eest. Muide, üks tegureid, kus mida Kesk-Aasias jälgitakse, see on multilingual mother tongue based education. Mitmekeelne emakeele põhine haridus.
Central Asian republics, including in Kazakhstan. Mõnedes Kesk-Aasia vabariikides, kaasa arvatud Kasahstan. Kedagi ei jäeta maha sellises olukorras. Nii et meil on 130 etnilist grupeeringut, kes elab meie riigis ja loomulikult ei see tähenda, et me peame nii-öelda iga ühe soovi nagu täielikult ellu viima, vaid me arvestame sellega, et näiteks uuesti riiki saabujad ka nende häält võetaks kuulda. Okay, if there is no other... Kena. Ja kui nüüd enam küsimusi ei ole, siis täname veel kord ettekande eest. Aitäh. Mul oli au.